If your enemies cannot get you, they will try to get the people you love the most. So you have to protect them. So yeah, this is the reason why I had to get my mother out of there. Like, Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Ned Nwoko tell the court make dem recarry Jaruma again. Say because say Jaruma don break the rule as he get court, he no go attend the court. She no attend the court. Sorry, she no also send a lawyer make he go attend for her. My people, see manipulation. Just wait. Now, Justice Islam Adu, na him come be the judge wey vex now say, ah, why Jaruma no come? He no come court. So for that reason, they need to carry Jaruma, cancel the bail wey they bail am that day. Make they go put am back into school again. Make they go lock am there until March 17, which is next month on the 17th. So from now, e go go dey inside cell right now, go reach on the 17th. My people, una know the handwork of the person wey dey do this thing, na Ned Nwoko, my people. Ned Nwoko, una know say you no fit stay house dey follow Ned Nwoko do case. Ned Nwoko wan see you and na dey go court. You know, you and the lawyer go dey see each other for court when you go dey for inside school. That's Ned Nwoko law. Because now Jaruma don come outside to talk say these things wey dey go around the internet na lie. Just wait, watch till the end. Good morning, good afternoon, good evening. Anytime una go take come across this very video, abeg, if today na your first time wey you take dey come across this YouTube Queen channel or Papa Kevin 101, make you no fail to hit on the red subscribe button. Should in case you don first subscribe before, thank you and God Almighty go bless you. My name na Africa German First Lady. My people, I no dey like this kind oppression, e no good. To be frank and sincere. Now, this Ismail, so-called Ismail, the judge, so when he say Jaruma no come court, Jaruma don speak out now concern this rumor wey e dey go around. Jaruma don talk say no be small thing dey happen to am. Even sef, she even need to carry mama run comot for where e dey. Una know wetin Ned Nwoko go fit do. And Ned Nwoko go tell you say, "I am fighting you with the law." That is not true. He is fighting you with his money, oh. I am telling you, and his influence and all that. So Jaruma no break the law for the court. Even tomorrow, na be court, oh, na suppose be court. They don even adjourn am till on the 17th of March. Una see how wicked this Ned Nwoko be. Una see say only Ned Nwoko can only become soft when e come to 20 years old kpekus. When e come to 18 years old kpekus, now you go see Ned Nwoko dey calm down. But when the thing no relate to kpekus, Ned Nwoko go fight you with everything wey e get. Na one thing wey e dey kind of irritate me for that man body. Okay, when this news don dey fly since morning, say Jaruma no go court, e no present for court, e no send the lawyer. Who go do that one, for goodness sake? Who will do that? Like, who go even behave like that? When you get issue with this kind notorious person like Ned Nwoko, so you no attend, your lawyer no go. I mean, Ned Nwoko just fabricate and pay this Ismail, this so-called Ismail judge wey sit for the case, just give am small millions. Tell am, "So yeah, do am like this," because Ned Nwoko is not happy because Jaruma supposed to dey inside school right now, and Jaruma is outside. Trust me, Ned Nwoko is not happy. That is Ned Nwoko for you. Ask me, "First Lady, why are you saying this? You know Ned Nwoko before." Yes, my dear, I know Ned Nwoko before. Through one poor widow, when he get land, when the husband die, leave land for, Ned Nwoko go there, oppress that woman. Make sure say he put on, lock all of them up, pay money on top of their head. Now Ned Nwoko go tell you now, because say Jaruma na public figure, na make am o. Dem for don throw away inside school, go drop key for river. That's what Ned Nwoko is known for. Go to Okoko or whatever the name of the village. Ugboko, sorry. Go to Ugboko village, you go see them. Even as we speak, some people dey wey Ned Nwoko, because of their own land and because they are poor, Ned Nwoko still put them for inside school till today. They give some 3 years, some 4 years for no reason. He go put allegation just the way he do Jaruma. So say Jaruma dey do powder business. Say e dey take powder, e dey abuse am. How you come take know if Jaruma no? Maybe the time wey e come your house, he and Regina dey do am together. This man, if I tell you the way this man dey kind of irritate me, you no believe. This is unfair. Somebody need to stop Ned Nwoko. Somebody need to stop this your oppression. You oppress people too much. I don't know the kind of billion, million or trillion wey you get. I really don't know. This is not nice. Ned Nwoko, this one not nice. As old as you are, you are an old man. Forget the fact say you marry a small girl, but you are an old man. Admit the fact. I mean, say you be small, you be older man, very, very old man wey children don even dey born. Eh? So please, all this news, I see am, I say, who go even, why Jaruma no go send somebody go court? Like, is she too big or what? I reason that the matter no go down well. My spirit tell me say, no, this is a manipulation from Ned Nwoko. No, no, no. That woman cannot do that. Say no send lawyer when you know say you get court with Ned Nwoko. Like, are you for real? Yeah? But at the end, wetin come happen? Jaruma come outside now say nothing like that. She no break any rule. Ned Nwoko dey fight so hard for this court to retrieve the bail and chook her inside the school back. Ned Nwoko, why? Why, Ned Nwoko? If you want to watch the video. What's up? Hi, everyone. So, to all the young girls looking up to me, even though I'm a bad role model, I just want you to know that success comes with a lot of madness. So you have to protect the people you love the most, your mother, your kids, and your husband. Because if your enemies cannot get you, they will try to get the people you love the most. So you have to protect them. You guys have seen all I've been through. You've seen everything I've been through. You've seen it all. You've seen now how my enemies made SARS to jack me like this, just so that they can record and put it on social media, you know, to humiliate me and do things like that, to diss me, to discredit me. You know, so for anyone that can go to that extent, that person can do anything to your mother, your husband, your kids. So yeah, this is the reason why I had to get my mother out of there. Like, because it never lost its value. Never lost value. You got it. Go ahead. You've been beaten. I've been beaten. Bruised. I've been bruised. You've been twisted. I've been twisted. You've been thrown down. I've been thrown down. Time after time. But I still got value. Took a hit don't mean you lost value. Just because I took a hit don't mean I lost value. Fearfully and wonderfully made. You still got power. I still got power. I never lost value. I never lost value. I know who I am. Girl, I never lost value. She also talk about how she carry her mama run. She dey carry her loved ones run right now. That's Ned Nwoko for you. If Ned Nwoko is fighting you, Ned Nwoko will fight everything that you love. Everything wey e dey dear to you, Ned Nwoko go fight all. And e go continue to dey tell you say, "I am fighting you with the law." Like, Ned Nwoko, please, I beg you with the name of God. Regina Daniel, somebody pay you 10 million and you chop it 10 million, you go say make you no talk. Una know why Ned Nwoko go remind her like this? Because this woman, some days ago, she repost the advert wey Regina do for her. She say she pay 10 million. Is this video supposed to be her own? Or you know, supposed to be? It's supposed to be her own, of course. She paid for it. Make una return 10 million, una no return. Na you still use police dey intimidate her. Still dey tell her now say, we go tell judge say, tomorrow na im Jaruma say court suppose dey. But he say dem don adjourn am sef till on the 17. But Ned Nwoko disagree. Ned Nwoko disagree and plan with the judge to come and pick her up and throw her back there. Until on the 17, dem go put chain for hand and leg, carry her come court on the 17. Ned Nwoko, you feel say you dey humiliate Jaruma. You dey actually humiliate yourself. Your story is out there. It's very dirty. It's dirty. Ugboko village. Go see wetin you do to the people of Ugboko village just to claim their land. Some widows, till now, those widows no get justice. That's Nigeria. And you call that you are fighting people. Anybody that mess with you, you deal with them with law. Law is all you know. Ned Nwoko, swear if na law you know. Swear if no be buy you dey buy case for that country. Who no know Nigeria? Very corrupt country, the most corrupt country all over the world. Country wey police from, I mean, if you find any country for all the whole Africa where their police and their courts of justice corrupt pass, go and knock in that country called Nigeria. Dem know you guys for that. So Ned Nwoko, stop it. Stop to dey intimidate Jaruma. Stop to dey pursue Jaruma mama. And stop to you and that judge wey inform this news come out say she no attend court. Tell them it's a lie. This lady said that is not true. Because she can't do that. Why would she do that? Why she no go attend court? You think say this one na Morocco wife, all these your ex-wives wey you go dey oppress them. Ned Nwoko, behave o, behave, abeg. No be you start to dey marry your pikin mate, abeg. People don dey marry your pikin mate before e reach your turn. Please. Thank you all guys for being here. My name is Africa Jama First Lady, one of Deutschland, AKA YouTube Queen. You guys already know. Like, subscribe, and drop your comment in the comment section below. Stay blessed, guys. Bye.